Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabihi rasulillahi ajma'in. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'in ahwali wal afwal. Amin. Wa taqbil lana biha من جميع حجات وتطهرنا بها من جميع شيئات وترفعنا بها عندك أعظم الدرجات وتبلغنا بالصلوات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنه سميع قريب مجيب الدعوات. آمين آمين يا قاضي الحاجات. Allahumma innana Allahu Rabbi Batua kita Nabi Muhammad pangulu kita sahabat alam sudaru Wassalamualaikum ya ikhwani. Deknan mudo mata
wajib diketahui apa-apa karaja akan dilalui. Bertanggungjawab menepati sekali, nak jangan sampai kaliatan budi di muka narami. Jadi seminggu bingung setali bersekolah tak atau mengaji atau etongan dan jauh sekali. Nak meminta pulau nak menjadi datuk. Nama minta pulau nak jadi bupati atau calon menteri. Ailah jalan diploma tani yang nak pandai batanam bawang sarato salah dengari. Nama minta pulau nak menjadi datuk di sidang pleno, nak minta duduk, nak memaci adat, nak memegang tampuk, nak memaci kari, nak menjunjung saya. Yang parang tanya undang-undang datuk akan jadi jawabnya galak jo batu lepas tu ibaralah bujang limu siang jo malam bati mabuk anak 9 tidak berinduk ulalaka dengan pariyo sampai tabuang ke padang si busuk. Pikiri banai andai dan tolanai kasih di pulau kan kami serahkan pabilo kan Nabi cuba fikirkan. Hai kalau lama bega kalau dilai kasih di pulau kan kami serahkan papilo kan Nabi cuba fikirkan air nenggage indah manyu ikan air tanam ne manyu ikan sedangkan di lawi kadang kami nak karang kokonon baranang di bawah pinjuran abaca dicamkan icamkan bodoh nak jumbang yo kalau mati karena rako disampaikan yo karena rako badan disalayan hoyo ana ini yo ayo tuan Allah yo hadiah mati tu hoyo ngadi imaka sang bana baliyo rasulullah dalai kulini pa Yunadi tola masur Odaro dengarkan sambungan Ia dari kami berdua Ayo dari yalang babega namulopan Atamu Iyo dari panah Arjuna bilangan ke berkompromi di pagi hari Inagon layatakan dini sabut daya pokadi ibadat Allah konani indu Allah samu indu kada dodo oh yo lokomotif Allah samu lokomotif Allah dekadodo oh yo samo mesin yang dekadodo oh yo
Iyo pilot adalah samono pilot adalah dekadodo. Oh nyoi iyo menteri samo menteri dekadodo. Oh nyoi Iyo bukan menteri tukang sunti ala adalah kami aduh. Tapi menteri basilai dulang di pagi hari. Oleh dekanola digandakan ada buya lagi. Kita Atalabi buya hanam panjang jangkui inem punyo ke harajo. oleh orang de banglawan olah Disuruh apa aku coba hawan lah de nyopa de eba kuncuare pululo iyo itu laboninya dari kami aduh iyo dari alang-alang na babenega na bullo arato oh ilalala Allah la ilaha illallah dia oleh illa bilad Muhammad alladhi yuhranna rasulullah dan amala ya naini tapi nande kanda banari pullo dia mohlai ayam mohlai ola pala sanangati pasaju kiro ladana minala Allah kamani halakadi sabui aponan lakadi bajo dia mulai ayam mulai ola kulle tasarum man alhabuata asharu podana minala Allah tapi dekan nak kabar bahari hijau banala bari banna sapatajo elo mahlah pengajian la sapatajo Allah wahai saudara ya ikiwani la ilaha illallah Allah dijadikan cara mina langit dan bumi pemandang siari maju di sini melihat ainyo alam oleh memandang diri oleh melihat ainyo diri di dalamnya diri oleh hakiki ayado madasi dipandang honir dan batin tak kasih di dalam ionan batin orasi leta simuni Allah jokalau yo siarib hai bija
ai memandang Kodari Yona aso Inyo Babila disimpan yo semuanya di satu yang kan pandang ma'ana laikulima ay tampay nyo ilang dalam mano olah Tuhan olah Nabi jasano oh pandang olah buah di dalamnya bijo oh karena olah diri siapa yang punya Tuhan obat tanam musilai Babilo kata marusi aluma kita oh sama sonyo alam oleh nalai babagai rupa limbago adam balumba tumpu balumba ibu balumba bapak balumba rupa balumba naraku oleh Nur Muhammad di dalam alamunya di situ bijo mulut kambangnya bijonan satu di situ asalnya jo kalau dipandang indah baru kalau dikaku indah terasu begitu banyak sifatnya Tuhan bukan di luar bukan di dalam bukan baru ada putih hijau hitam dengannya itu kita bersalahan dengannya itu kita bersalahan kalau dipandang orang ada yang waham ya pandang tak sampai karena pada Tuhan dihampirkan mati jangan begitu kita sekarang hoi satukan tali katampe bapegang supaya nanya tolanan diada oh kapado guru oh kaji ulangan kapado guru andalah tanya karena jalan banyak simpangnya jadi kau sampai ajal kau tiba oli dalah kalau tak pandai berkata kau mengucap kulimat kau indah oh biasa adapun makna kulimnya Tuhan jo kalau kate kamu jantan kalau ke bawah tak kasih bulan ma'ana kulima meliputi alam meliputi tubuhnya wajah badan ajo kalau dipandang hai orang nan wijah oh nailang di mata
Oh dia tanpa Sambarono lumpuh Samparono lumpuh Omangko bajaja Rono mati mangko bagara Hai tando alama Oh tando alama para ubatulah Betul wadisi paham talata Ayo wahai saudara Hai wahai saudara Ayanda dan tolak Hai kanahlah diri Oh dena pandayona la Tuhan Iyo cubolah uji Iyo batuna la jointa Iyo timbang dela batu Iyo bare joringan Keputusan iyo la de alimu Iyo la kapadola nyo Tuhan Ayo keputusan ilmu Iyo kapadola nyo iman Iyo imalana niyatila cara mila de Tuhan Ailah jadi dahulu Dari kamilana badu Ai dari alane mabega Mulola para tamu Ai tunan mulu memang dario saja sanyo Kalayo sampalana sekarang iyo bapupu adenyo juo Tetapi indah ba-ba indah do jadi apa-apa Ayah sana niyola deka sana ngadirin niyola di muko Hai tetapi malanyo kini di Makaran cak di Madekan Sero Iyo sekarang delativo Ayo masonya Masoyo meminta uladanyo pulo Hai dari kaminan badu Karanuna niyola desa malam bapahu iyo bacano iko Antaro juru yo desilawat yo masyarakat iyo nan basamu Kantunan dola denyo pulo kilau saratonan kilapatnyo Mari kita malah berdoa hiyo ka Allah yo sama tomato Dari acara yo sanjona ko sampai kini diberkahi de Allah kita Talapi yo kanda buya lah hampir yo sumbunanku Apalagi iyo na marapula iyo na lay sarato anak daro Apalagi dikandakan selawat terakhir ka kami badu Antaro na niyo alang babe gajo pana Arjuna nyoba konco Manurikan panade Arjuna Umay pado malam nangko Ayo dengarkan melakato Iyo le kami lapanyato Ayo mari kita yo berdoakan kepada anak puyananku Iyo di doa yo dekan mana iyo ka Tuhan kuasa Yaitu doa de selamat untuk kita mana sama-sama Selamat iyo nala di dunia sampai na iyo ka akhiratnya Antaro iyo marapulai antaro lajuno anak daro hiduplah rukula denyo damai di dalam membina rumah tanggonya Lulu yo tangguh yo lulu bingkai ba itu yo salanjunya Oh la barra samo di piku Ai jinyang samo yo di jinyangnya bayang na nyodoa Ai kami de badu rumah tanggo de sakina mawaddah warahmah Ba itu baju malah doa biya ambuna amah aminkan saja iyo la cukula samparono iyo na doa la denyo kito Hai kalau kamu yo nan doa aminkan dek tolan lada saudara iyo la dengan yo insya Allah na kami iyo la de panyato Siapa nerancak yo demam baca tolong sabar
dengarkan yo dek saudara. Tolong yo ambilkan mana dek penonton yo nak di muka. Ai mari yo nak kamu baca. Yo nak lesene karananku. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabihi rasulillahi ajma'in. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'in ahwali wal afat. Amin. Wa taghfir lana biha من جميع حجات وتطهرنا بها من جميع شيئات وترفعنا بها عندك أعظم درجات وتبلغنا بالصلوات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنه سميع قريب مجيب الدعوات. آمين آمين يا قاضي الحاجات. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dini wal afiyatan fil jasdi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut. Amin ya Allah. Rahmatan indal maut wal maghfiratan ba'dal maut. Amin. Allahumma hawin alaina fi sakratil maut wa najati minan nari afwanal hisab. Amin. Rabbana taqabbal منا إنك أنت السميع العليم وتوب إلينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وقصدنا وعبودنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يسر لنا خير من أمور الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب القبور وقنا عذاب اليوم المشهد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. آمين. الحمد لله. الحمد لله. الفاتحة. ربنا رحمن مالك الدنيا كنا. Ihdina siratal ladzina kalau berdoa mah. Kalau berdoa mah. Bismillahi ma sya Allah. La